Hello, and welcome back to the channel. As most of you know, I'm Topher. And for those of you who don't know and just randomly decided to click on my video, welcome to the channel. I'm Topher. Thank you for stopping by. So we're here to do a reaction, and we're diving back into Tale of a Thousand Stars. We're diving into episode 8. We've only got 3 episodes left. And yeah, episode 7 ended with Tien. Well, they rebuilt the school after it got burned down. And Tien was like, okay, I feel like this is the time that Torfun decided for me to tell them. Because for whatever reason, he's been fed this lie by the world that it's his responsibility to tell everybody in the village that Torfun is dead. But then Dr. Sexy Pants was doing research. He kept digging into Tien's past because whatever reason, he had some inkling. And found out that Tien got Torfun's heart, and that Tien's car was the one that hit Torfun, and it seemed as though he had radioed that information over to Chief, but we didn't hear it, so we don't know. We just saw the Chief have some look on his face, like he heard something terrible. So it'll be unfortunate if Dr. Sexy Pants got to the Chief before Tien could get to the Chief, because that's what I've been saying this whole time. I need Tien to just get this information out before somebody else finds out, and it'll suck if that's the case, but we're gonna dive in and find out. ทำใดๆที่เกิดขึ้นในเรื่องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมผมรู้ว่าที่นี่มันอันตรายอยู่กับผมคุณอย่าเพิ่งออกไปไหนจนกว่าจะจับคนร้ายได้แล้วกันนะแล้วถ้าเกิดจับคนร้ายไม่ได้ก็อยู่ที่นี่ตลอดไปพี่ว่าทอฝันเขาเลือกเวลานี้ให้พี่แล้วว่ะนี่มันรถที่ชนทอฝันไม่ใช่วะตั้งใจกรวดน้ำรับพรนะโยมยะถาวริวหาปูราปาริปุเรนติสาคลังปวัตวันตารายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลังทอฝันตอนนี้ผมได้เป็นครูอาสาแล้วนะคงไม่ได้เอาดอกไม้มาให้คุณอีกสักพักหนึ่งผมไม่รู้จริงๆว่าคุณอยากฝากอะไรไว้กับผมแต่ผมเชื่อว่ามันอยู่บนผาบันดาวใช่ไหมอวยพรให้ผมด้วยนะผมไปก่อนนะAnd then moments later, ships passing in the night. Go figure.
อไม่เคยเปลี่ยนพันไปหากดาวได้ยินคำอธิษฐานของหัวใจกี่พันครั้งก็ยังจะขอให้ดวงใจฉันอยู่ใกล้เธอThere go Tian's chances of getting the information out first. So I guess we haven't told anyone yet. พร้อมนะพี่ Will you stop rushing me? ไม่รู้ดิ พี่ไม่ต้องคิดมากนะ แค่พี่พูดกับทุกคนเหมือนที่พี่พูดกับผม ผมเชื่อว่าทุกคนจะเข้าใจ Maybe we should tell just the adults first and let them break it to the children a little bit later. Maybe I don't need to tell the entire village all right now. เห็นหัวหน้าไหมเมื่อกี้เหมือนยังเห็นแวบๆอยู่นะพี่ สงสัยไปคุยกับพ่อผมมั้ง Yes, maybe we should tell like the village chief. ก็ขอบใจหมู่เฮาจัดหนักเนอะที่มาร่วมแสดงความยินดีกันในวันนี้โรงเรียนของเฮาได้กลับคืนมาได้ก็เพราะว่าแห่งกายของหมู่เฮาทุกคนเนี่ยที่ได้ร่วมไม้ร่วมมือกันผสมกับแห่งใจของครูเทียนที่เปิ้นได้ทุ่มเทให้กับโรงเรียนของเฮาตลอดมาเนาะ โอกาสนี้เฮาก็อยากจะขอเชิญครูเทียนขึ้นมาอู้อย่างสักน้อยนึงเพื่อเป็นเกียรติแก่โรงเรียนใหม่ของเขาเนาะตบมือให้ครูเทียน My heart is sinking for him. ผมรู้สึกเป็นเกียรติมากเลยนะครับที่ได้มากล่าวนำในพิธีเปิดอาคารเรียนหลังใหม่ของเราแห่งนี้ ผมรู้สึกดีใจมากเลยนะครับที่ได้มายืนอยู่ตรงนี้ถ้าย้อนกลับไปในวันแรกที่ผมมาที่เนี่ยผมคงไม่เชื่อหรอกครับว่าผมจะมายืนตรงนี้ได้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย Maybe we should talk to the army guys about our plan to tell about Topher. ผมมาที่เนี่ยก็เพราะผมมีปัญหาค้างอยู่ในใจผมคิดว่าถ้าผมทำประโยชน์ให้กับคนที่นี่สิ่งที่ผมแบกมาไว้
มันก็คงเบาบางลงได้ We gonna tell everything แต่กลับกลายเป็นว่า ผมกลับสร้างปัญหาไม่เว้นแต่ละวัน แต่โชคดีที่ทุกคนที่เนี่ยให้อภัยผมผัดผัก2 สีเนี่ยลองชิมดูดิเฮ้ยลองชิมดูดิทุกคนให้โอกาสผมเอ็นดูผมเหมือนผมเป็นคนในครอบครัวทำให้ผมรู้จักคุณค่าของชีวิตของผมทำให้ผมรู้จักความสุขจนทำให้ผมรู้สึกว่าที่นี่เป็นบ้านของผมจริงๆเพราะว่าเจ้าน้องยาตัวนี้ช่วยปกป้องหมู่บ้านของเราจากเจ้ายักษ์เขียวใจร้ายจริงๆแล้วอ่ะผมควรจะดีใจแล้วปล่อยวางเรื่องที่แบกไว้สักทีแต่ยิ่งทุกคนดีกับผมมากมายขนาดนี้สิ่งที่ผมแบกไว้มันกลับหนักจนผมแบกจะไม่ไหวอยู่แล้วทุกคนครับผมเคยเกือบตายไปแล้วครั้งหนึ่งและมีคนหนึ่งที่นี่มอบหัวใจกับเขาให้กับผมทำให้ผมมีชีวิตอยู่ต่อไปได้แต่คุณบอกว่าไม่รู้จักทอฝันไงGirl, I'm in the middle of my speech. You're picking the worst time right now. แล้วทำไมคุณถึงมีบันทึกทอฝัน Well, girl, I was just in the middle of my speech. If you would let me finish. ทุกคนครับคนที่มอบหัวใจให้กับผมก็คือคุณครูทอฝันครับอย่างใดวะอ้าว ครูทอฝันเขาจากพวกเราไปแล้วครับ ครูตายแท้กะครูทอฝันตายแท้กะและผมเอง Oh, girl, we give him the. ที่ทำให้ครูทอฝันต้องตาย Oh, child, I know it's gonna give. ทำไมอะเทียนทำไมคุณต้องโกหกพวกเราด้วย I mean, I didn't lie. I just didn't tell y'all the full truth, but. หวังให้ตัวกูขนาด Because of this response right here. But also, I'm not the only person who lied to you because all those people behind you who aren't crying knew about Torfun's death, so. I got so many feelings. We're only 12 minutes in, Jesus. Don't y'all act like y'all didn't know she was already gone. Long Tatum. Child. I swear, all these people who already knew. I got feelings. I got feelings.
คนที่นี่ผิดหวังกับคุณมาก ไปซะ ผมไม่อยากเห็นหน้าคุณอีก ดังนิทานที่เล่ากี่ครั้งก็ยังเหมือนเดิมนั่นคือฉัน And I gotta get through 2 more episodes of this too. Jesus. โออิชิพลัสซีสูตรใหม่ชาเขียวผสานประโยชน์จากวิตามินซี 200% สบู่แตงโมจุฬาเฮิร์บล้างหน้าสะอาดกระจ่างใสในขั้นตอนเดียวซุปเปอร์กาแฟแพ็คเขียว Coffee Rich หอมเข้มลองเลย Oh, girl, you should know better. You know they ain't coming.บุครับ วันนี้ปีก่อนบอถ้ามันมีใครมาแล้วครับ ช่างกลับก่อนเลยก็ได้ครับ ผมขอรอต่ออีกหน่อย ไอ้สีเทียน ว่าไงมีจู แล้วไอ้ยี่อะ แม่บอกเพิ่งมาเจ้าแต่มีจือรักมามีจือคิดถึงหาไอ้สีเทียน พี่ก็คิดถึง แล้ววันนี้อยากเรียนอะไรอ่ะ ไอ้สีเทียนตายแปลว่าอย่างกระเจ้า หันแม่อู้ว่าไอ้เป็นคนอยากให้ครูทอฟันตาย Child. These kids are gonna be the death of me.ครับ Too many damn feelings. Another beautiful instrumental.
โรงเรียนก็สร้างเสร็จแล้ว คนร้ายที่เผาก็จับได้แล้ว ก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่ต้องอยู่ที่นี่ Okay, girl, I get it. ไม่ต้องไปส่งผมก็ได้ครับ ขอบคุณนะครับที่ให้ผมมาพักอยู่ด้วย หลังจากนี้ ถ้าคุณมีอะไรก็บอกช่างยอดหรือไอ้หลังเอานะ ทุกคนที่นี่ผิดหวังกับคุณมาก ไปซะ ผมไม่อยากเห็นหน้าคุณอีก I got too many damn feelings. ทิ้งไว้ที่นี่แหละ แค่หัวใจที่คุณเอาของเขาไป มันก็มากพอเลย ใจจริงอะถ้ามันเป็นไปได้อะผมก็อยากคืนให้เขาไปเหมือนกัน Y'all better stop with this beautiful damn instrumental. Now the question is how long you plan on staying in the village. Because I would have just packed my ass up and left. I just want to hug. I want somebody to hug him.ผู้ผาพุทธครับ กูเอง นี่เงินบ้าอะไรของมึงวะ อะไรอีกไอ้หมอ ก็เรื่องน้องเทียนไง ที่กูบอกมึงอ่ะเพื่อให้มึงหาจังหวะไปถามน้องเขา กูถามแล้ว I mean, not really. You yelled at him. Yeah, you did very much แค่ that. เนี้ยยังเทียบไม่ได้หรอก ที่ทอฟันเจอ โอ้โห มึงนี่มึงทำแบบเนี้ยมันใจร้ายเกินไปปะวะ I mean, เอ้าไอ้ภู yes and no. It's a mixed bag of feelings. I got too many damn feelings.
What are you figuring out? Make it make sense, Doctor.เป็นไงลังปลาไข่เลยครับไอ้ภูน้องเทียนอยู่ไหนอะกูให้เขากลับบ้านพักไปแล้วทำไมมึงใจร้อนขนาดนี้วะ What did you find out, Mr. Doctor Man? You're stressing me the fuck out. This episode has me stressed. ใหม่มิกซ์ขาไก่รสไก่เผ็ดเกาหลีถ้าอ่อนอย่าลองกิฟฟรีนไฮยาพรีซีรัมเนเชอรัลไฮยาลูรอน 100% จากเยอรมนีขายไปล้านขวดแล้วนะ I mean, y'all sitting here treating me like a leper is not gonna change.เข้ามาครับ อ้าวครูเทียนมีอย่างครับ ลองเทอยู่ไหมครับ ผมเอาเสื้อมาคืน ลองเทผมบ่เห็นตั้งแต่เช้าเลยล่ะครับสงสัยจะไปช่วยเขาเก็บชา เอาอย่างอี้กันแล้วกันเนาะเดี๋ยวครูก็ฝากผมไว้เดี๋ยวผมจะไปคืนให้ลองเทมาเองเนาะดีก่อนเนาะครับขอบคุณนะครับเข้ามา อ๋อครับครูGirl, you're the one who's been peer pressuring me this whole fucking show to release this secret, and now that I did it, you avoided me? Shit, I got too many fucking feelings, y'all. ลองเท
พ่อนอนพวกนี้เด้อลูกมันมากินดอกไม้ใบไม้ของพ่อ You better จ lay นพ่อ some จะยิ่ง knowledge ไป on หมด him. เนี่ย ผมไปซ่อยามาฆ่ามันคือก่อน ไปฆ่ามันเนี่ยยังลูกงูก่อไอ้นอนพวกนี้นะ ถึงแม้ว่ามันจะกินดอกไม้ใบไม้ของพ่อไปพ่องเนี่ยแต่พอมันโตขึ้นนะมันก็จะกลายเป็นผีเสื้อ แล้วมันก็จะกลับมาช่วยผสมเกสรกับดอกไม้ เพื่อจะได้สืบพันธุ์ขยายพันธุ์แห่งต่อไป แล้วคิดดู ถ้าหากว่าเฮาเนี่ยเป็นดอกไม้เฮาจะใจจืดใจดำไปถือโทษโกรธแค้นไอ้นอนตัวนั้นแหมกากึดพอดีๆเนอะลูก Better lay some knowledge on him. That's why he's a village chief. "ทุกคนที่นี่ผิดหวังกับคุณมาก ไปซะ ผมไม่อยากเห็นหน้าคุณอีก" Mm-hmm. พี่ทอฝันเป็นคนที่ทำให้ผมอยากเข้ามหาลัย เป็นคนเดียวที่เชื่อว่าผมทำได้ แล้วก็ยังเป็นคนไปคุยกับพ่อให้ผมด้วย พี่ขอโทษนะน้องเองพี่เทียน ผมอยากรู้ว่าวันนั้นน่ะ มันเกิดอะไรขึ้นกับพี่เขา หมู่ผมไปตรวจตั้งแต่นี่ถึงนี้แล้วครับปากก็เครื่องมือที่โดนทิ้งไว้ พวกมันก็รู้ว่าทางไปผาปันดาว เป็นทางที่เราไปลาดตระเวนกันบ่อยๆทำไมยังคิดจะลงมือแถวนั้นอีกวะ หัวหน้าครับ วันก่อนครับหมู่ไอ้โชค เขาปลาลอยรถลากครับ แต่ต้นไม้มันโดนตัดสักต้น ผมว่ามันแปลกๆนะครับ เนี่ยจะเป็นแผนเบนความสนใจของพวกมันก็ได้ ยังไงช่วงเนี้ยผมขอให้ทุกคนจับตาดูเป็นพิเศษ โดยเฉพาะทางไปผาปันดาว ถ้าเจออะไรน่าสงสัยให้รีบแจ้งผมทันที ทุกคนรับทราบทราบไปไอ้ช่างอ่ะไอ้น้อยไปเฮ้ยไอ้ไปเข้าใจไอ้ภูน้องเทียนอยู่ไหนอะ กูให้เขากลับบ้านพักไปแล้ว ทำไมมึงใจร้อนขนาดนี้วะ ถ้ามึงจะมาคุยเรื่องเนี้ยกูไม่ว่าง ไอ้ภูเฮ้ยกูบอกน้องเทียนไม่ได้เป็นคนทำให้น้องทอฝันตาย Okay, thank the Lord. มันจะไม่ใช่ได้ยังไง นี่ ในเนี้ยมีเอกสารการผ่าตัดเป็นของจากน้องเทียน แล้วก็เอกสารการบริจาคร่างกายของน้องทอฝัน มันระบุไว้ด้วยนะเว้ยว่าน้องทอฝันถูกรถชนตอนตี 1อะ แล้วยังไงวะ มึงแต่เทียนน่ะถูกส่งตัวไปโรงพยาบาลตั้งแต่เที่ยงคืนกว่าแล้วเว้ย ซึ่งแปลว่ามันไม่มีทางเลยที่น้องเทียนจะขับรถคันนั้นชนน้องทอฝันน่ะ Thank the Lord. Better exonerate my baby. ถ้าพี่ไม่ได้ชน แล้วใครชนน่ะ Oh, girl, so you know it wasn't แม่ง you. รู้เปรี้ยวเพื่อนกูอะรู้จักรถเพื่อนกูน้อยไปใช่ปะเทียนว่าไม่เวิร์กแล้ววะมึงแคนเซิลเถอะ ยอมก็ป๊อตอยู่อ่ะถูกปะ The plot keeps thickening.
รมมึงจัดการมันแทนกูได้ใช่ป่าวะ ได้ดิ สบาย งั้นมึงก็จัดแม่งเลย ถ้ามึงชนะแม่งอะเอารถแม่งไปเลย ดิว So he's been hiding for his friend, I guess, not wanting his friend to get in trouble. Unless his friend also passed, maybe? I เฮ้ย don't ตุนเดี๋ยวกูมานะเว้ย โอเคใช่ป่ะ เฮ้ยกูโอเค It's a beautiful bathroom. Sure. เฮ้ยเทียน เทียน เฮ้ยมึง เทียน เฮ้ยเทียน ตอนนั้นน่ะพี่ถูกพาตัวไปโรงพยาบาลเพื่อผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจ คืนนั้นน่ะเพื่อนของน้องเทียนเป็นคนขับรถชนทอฝัน แล้วมันก็ยัดเงินเพื่อให้เรื่องนี้มันจบ ป้าของน้องทอฝันน่ะยอมรับกับกูเอง เอาไอ้ภู แล้วทำไมพี่ไม่บอกความจริงกับทุกคนน่ะ ว่าพี่ไม่ได้เป็นคนทำอ่ะ สำหรับพี่อะมันไม่สำคัญหรอก Still ว่าใครจะเป็นคนชน responsible, ข้อ I สุดท้าย guess, แล้วอะ yes. พี่ก็คือคนที่ยื่นอาวุธ ให้คนไปทำร้ายทอฝันอยู่ดีอะ I get จริง it. ของพี่อ่ะ พี่เทียน ขอต่อยหน่อยดิ จะได้หายกัน I mean, okay, sure. Just not in the chest, please. เอาดิ I've taken enough damage. แม่งโว้ย Sweet boy. โทษฐานที่พี่ไม่ยอมบอกความจริงให้ผมฟังทั้งหมด หายกันแล้วนะ ขอบใจนะเว้ย แต่ผมก็ไม่รู้นะ ว่าคนอื่นจะเข้าใจพี่เหมือนที่ผมเข้าใจหรือเปล่าอ่ะ แค่เนี้ยพี่ก็ดีใจแล้ว แล้วพี่จะเอาไงต่ออ่ะ พี่ว่านะเว้ย คงไม่มีใครส่งลูกมาเรียนกับพี่แล้วอะ แปลว่าพี่จะกลับเหรอ เปล่าหรอก พี่ยังกลับไม่ได้อะยังเหลือเรื่องที่ต้องทำให้ทอฝันอีกเรื่องหนึ่ง What's that? พี่จะขึ้นไปอธิษฐานที่ผาบันดาวอะ แล้วพี่รู้แล้วเหรอ พี่ทอฝันอยากขอพรเรื่องอะไรอ่ะ ไม่รู้หรอก แล้วก็คงไม่มีวันรู้แล้วด้วย หัวหน้าเอาสมุดบันทึกไปแล้วอะแต่พี่คิดว่าไม่ว่าทอฝันจะขออะไรอะพี่ก็จะขึ้นไปอธิษฐานให้ ขอให้ความฝันของเขาเป็นจริง งั้นถ้าพี่อยากให้ผมช่วยอะไรอ่ะ บอกผมนะ ไม่ต้องบอกอะ
ก็จะขออยู่แล้วน้องเพพาพี่ไปผ่าบันดาวหน่อยดิพี่จะขึ้นไปตอนสิ้นปีอ่ะจะได้จำทางได้ไม่ดีมั้งพี่ ยิ่งมีคนจับไข้ผีป่ากับไมค์กะโจมาก็สั่งห้ามไม่ให้ใครเข้าป่าจนกว่าเจ้าป่าเจ้าเขาเขาจะหายโกรธอะพี่ Plus with all the shenanigans going on in the woods ไม่ได้เป็นเนินผีสักหน่อยช่วยหน่อยถือว่าทำเพื่อพี่ทอฝันนะ I mean if you're gonna guilt trip me I guess I have to ก็ได้พี่เอาแล้วพี่จะไปเมื่อไหร่อ่ะเดี๋ยวนี้ ฮะ I knew it ไปตอนนี้แหละอะไรก็ไม่แน่ไม่นอนเราพี่อยากไปให้เร็วที่สุดโอเคพี่เข้าใจละงั้นเดี๋ยวผมกลับไปเอาไฟฉายที่บ้านก่อนพี่รออยู่นี่นะ Why do I feel like something bad's gonna happen to him waiting here I feel like the evil boss man and his thugs gonna come back into the picture That's a beautiful scene though ถ้าพอหมดแล้วนะซึ่งบ่มีไผกล้าโตยมานะ ผมไปสางเขียว กูไปเลยป้าเข้าใจเดี๋ยวไปส่งครัวกับตันนี่ก็ครัวอยู่ Girl, I knew I didn't trust themมาบอกเจ้าบ้านเนอะจะไปคือไผ่ไปเนอะเนินผีนี่นะผีสวก See, every little thing is important. I noticed that look Tien gave them, but even then I didn't trust them. Child. Y'all are terrible at looking. Girl, what did we say about keeping yourself out of trouble? This episode is too stressful. My heart can't take it. ดังนิทานที่เล่ากี่ครั้งก็ยังเหมือนเดิมนั่นคือฉัน ผลิตภัณฑ์เจลอาบน้ำและโลชั่นน้ำหอมแบรนด์ไอลี่รถยนต์ New Suzuki Swift Power You Up เชิดชิงมานี่ลานไผ่ปอนเข้าลูก โอ้ปล่อยอีแสงดูไปเตอร์เขาย่างการเขาดีกว่า ไป I swear, y'all are terrible at this. You got him falling right behind y'all.คนกับว่า ว่าไปเลยไปอย่าไปโตยมา ไม่แทนคนที่เขาซวยเลยเด้อ แต่ประเดี๋ยวเนี่ยมันจะบัดตันแล้วนะไป้า So you could have called the chief, you could have called the army and said, hey, I saw this. You could have called A, B, C, D. But no, you had to take your ass there unarmed by yourself, follow him to God knows where. Probably didn't take your medicine either. Tien, I need you to think these things out. I mean, I guess your cell phone doesn't really have signal, so that cancels out calling somebody. Okay, I take that part back, but still, I need you to think these things out, baby.
บอกให้พี่รออยู่ข้างนอก เงียบดิ ทำไมอ่ะ ก็พี่เห็นต๊อกกับเชิดอะเดินลับๆเข้ามาในป่า พี่ก็เลยสะกดรอยตามเข้ามาดิ พี่แน่ใจเหรอ เออ ตอนนี้ไม่มีใครกล้าเข้าป่ากันหรอก โดยเฉพาะ2 คนนั้นน่ะ ก็ใช่ไง มันก็เลยยิ่งน่าสงสัยอะพี่สังหรณ์ใจว่าจะเกิดเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นนะดิ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะ เราไปตามหัวหน้ามาก่อนไหม ไม่ทันเล่า ถ้าเกิดเราไม่รีบตามไปตอนนี้นะ What are you gonna do? What are you gonna do? You're gonna follow them and then what? เอาจริงเหรอพี่ เอาจริง You're gonna attack them? You're gonna point at them? Hey, I saw you guys do this bad thing. It's kind of gonna be your word against their word. พี่รอด้วย I mean, you're on a right track. ยัน You're just gonna traverse the whole island until you find him? I mean, I'm thankful that you're going out looking for him, but like, realistically, I would have just waited at the teacher's house until he came home. รู้ว่าชาวบ้านไม่กล้ามาที่เนี่ย ก็เลยเอาที่นี่ไว้เก็บของเถื่อนซะเลย พี่ว่าข้างในมันมีอะไรอ่ะ ที่เนี่ยคงเป็นที่พักเก็บของของพวกมัน ก่อนไปขายที่ชายแดน Okay, well, now that you've seen it, get out before people see you, because gotta tell you, it's not a whole lot of covering that you've got there. ซื้อหวยเนี่ยทำไมไม่ถูกแบบนี้วะ เรื่องใหญ่ขนาดเนี้ย เราไปตามหัวหน้ามาก่อนไหมพี่ กว่าจะไปกว่าจะมา พวกมันขนของกลางหนีไปก่อนพอดีอะ Again, what are you gonna do? พี่ทำอะไรอ่ะ อย่างน้อยเนี่ยเราก็มีหลักฐานเอาไว้เล่นงานพวกมันนี่ Please turn your flash off, for the love of God. He's not gonna turn his fucking flash off. เชียร์แล้วไปลูกลากคอมันมาไปคนเล็ก And now he's gonna have a fucking heart attack. Oh, Jesus Christ. This episode is too fucking stressful. I can't. เข้ามาครับ I fucking can't Come with on, this Hop. episode. เข้ามาครับเทียนอยู่นี่หรือเปล่าครับ โคเปิ้นแวะมาตั้งแต่เจ้าแล้วครับ แล้วเปิ้นก็ปิกไปทั้งเมินแล้วครับ เหรอครับ ลองไปขอที่น้ำตกอะไรอย่าง ผมไปดูมาแล้วครับ ไม่มี ที่โรงเรียนก็ไม่มีครับ ไอ้ลองเทกับซัมโบอยู่แหมตัวเนี่ย ถ้าบอกอันอย่าเฮือไอ้ลองเทเนี่ยไปต้วยซ่อหาแหมคนนึงอ่ะ แล้วลองเทไปไหนล่ะครับ ผมก็บอกหูเหมือนกันนะหัวหน้าที่ผมบหันหน้ามันตั้งแต่บ่ายๆแล้วนะเนี่ย Now you and Long Tay are the only people who know how to get to the Papandao Cliff. รู้นะพวกมึงหลบอยู่แถวเนี้ย พวกมึงจะออกมาดีๆหรือให้กูลากศพมึงออกมา ลองเท มันไม่รู้พวกเรามากัน2 คน เอางี้ เดี๋ยวลองเทวิ่งไปก่อนเลยนะ แล้วโทรศัพท์ไปด้วย เดี๋ยวพี่จะล่อมันให้เอง ไม่เอาพี่ ผมไม่ทิ้งพี่ พี่รู้ ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วย เฮ้ยพี่ใจเย็นคุยกันก่อน มึงวิ่งเร็วนักเหรอ ฮะ เฮ้ย
Hurry up and find Poopa already, please. This episode's too fucking stressful. ลามันขึ้นมาโธ่เอ้ยนึกว่าใครที่แท้ก็ครูเทียนครูดอยไฟแรงนี่เองครั้งก่อนก็ไฟแรงจนโรงเรียนไฟไหม้ไปแล้วยังไม่เข็ดอีกนะหรือว่าครั้งนี้จะต้องให้ไฟไหม้ไปทั้งหมู่บ้านโอ้ยโถ่มือถือล่ะไม่มี ไม่มีเหรอฮะ I mean, you can look in my pockets. ไม่รู้ อาจจะตกไปแล้วก็ได้อะ ผมไปหาให้ครับไม่ต้องแถวนี้ไม่มีคนนอกเข้ามาหรอกแค่ทำให้มันกลับไปฟ้องคนอื่นไม่ได้แค่นี้ก็จบ ใครกันได้ที่จบอะรู้ไหมว่าผมเป็นใคร พ่อผมอะ Girl, let him know. Let him ถ้าเกิด know. อะไรขึ้นกับผมขึ้นมา พ่อเลี้ยงลำบากแน่ Let him know. ผมรับรองเลยนะ ว่าถ้าพ่อเลี้ยงปล่อยผมไปเนี่ย พ่อเลี้ยงทางสะดวกขึ้นแน่นอน Girl, you better play the game. พ่อมึงใหญ่แค่ไหนกูก็ไม่สนเสียเวลานะเก็บมัน ถ้ากูเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย พ่อกูไม่เอาพวกมึงไว้แน่ มึงพูดอยู่กับใครรู้ไหมกูรับรองเลยนะพ่อมึงไม่รู้ด้วยซ้ำเนี่ยว่ามึงตายเก็บมัน You better snipe him from the darkness. I mean, you got all these other army people here ready to... I feel like he's the least of your worries right now. Thank you. Like, you stay the fuck away from my man. Of course you would get your ass shot. But before we consult the chief, can we take his gun and shoot this guy, please? To make sure he doesn't shoot anyone else. Thank you. This episode is too fucking stressful, I swear to God.ถ้าไม่มีผมสักคนเนี่ย หัวหน้าเองอะก็คงไม่ต้องลำบากดูแลผมหรอก ผมเต็มใจ ผมบอกแล้วไง Don't y'all start with the fucking flashbacks too. คิดซะว่าที่นี่เป็นบ้านนะ อยู่ด้วยกันเป็นนานๆตลอดไป ได้ไหม นกเงือก
เป็นสัตว์ที่รักเดียวใจเดียว I mean, he's not gonna die. He's not gonna die. มันก็อยู่ด้วยกันตลอดไป แล้วถ้าคู่ของมันตายอ่ะ Well, your partner is not gonna die, girl. It's not gonna die. ตัวที่เหลือเนี่ย Stop with the fucking flashback. He's not gonna คู่ die. มันอยู่ที่เดิมจนมันตายตามไป Flip some fucking tables if he does. He's not gonna die. The series ain't gonna do that to me. They're not gonna take me on this emotional roller coaster and not give me the satisfaction of at least y'all having this first kiss or something. No, he ain't gonna die. He'll be fine. Of course, that's where y'all end the fucking episode. Rude and disrespectful. Show me the damn bonus scene. Hello เกิดอะไรขึ้น แล้วปลอดภัยไหม I mean, that's ผมฝากด้วย a relative word. แล้วผมจะรีบขึ้นไป จับคนร้ายที่เผาโรงเรียนได้แล้วนะ Okay. มันเป็นใครล่ะครับ ก็พวกลูกน้องพ่อเลี้ยงนั่นแหละ ส่วนพ่อเลี้ยงก็เกมแหละ ตอนนี้ตำรวจกำลังตามจับพวกมันอยู่ แล้วก็ คงไม่มีใครมากล้ายุ่งกับคุณแล้วแหละ Yeah, so much for that. งั้นตอนนี้หมู่บ้านก็ปลอดภัยแล้วดิ คุณเองก็ด้วย งั้น ผมก็คงไม่มีความจำเป็นต้องรบกวนหัวหน้าแล้วอะ ผมเคยพูดหรอพูดรบกวน ที่นี่ก็ไม่ไกลจากโรงเรียนมากอะน้ำไฟก็มีพร้อมให้ใช้ น่าจะสะดวกกว่า แล้ว เผื่อคุณอยากอยู่ที่นี่ต่อ อันนี้หัวหน้าถาม หรือว่าชวนอะ สายแล้ว รีบกินข้าวเถอะ ผมต้องพาคุณไปทำธุระต่ออีก หัวหน้า Okay, How this did was he- before he went to the school. หัวหน้าอยากให้ผมอยู่ต่อหรือเปล่า You better give it to me straight. อยาก ผมเห็นว่าถ้าคุณอยู่ที่นี่แล้วอ่ะ น่าจะเตรียมการเรียนการสอนได้ดีกว่า Yep, cover your tracks, baby. It's fine. น่าจะเป็นผลดีกับเด็กๆด้วย แค่นั้นเหรอ I swear y'all just keep ก็ถ้ากลับ dancing บ้านมาแล้ว around. เนี่ย มีคนคอยนวดให้ ก็คงจะดี I bet it would be. กินข้าว ผมอิ่มเหล้า I bet you are. ถ้างั้น ผมมีอะไรให้ดู This dick. แต่คุณต้องหลับตานะ This fucking series. อะไรเนี่ยหัวหน้า ทำอะไรเนี่ย ใจเย็นๆเดี๋ยวคุณก็รู้ Fuck. นั่นไปไหม We're doing so well. ไปเถอะไป I
This episode gave me too many fucking feelings. There's too many feelings. Too many feelings. Like, I went from nervous to, like, heart-sinkingly nervous to sad to upset to irritated to upset to sad to, like, what the fuck are you doing? Please stop. Think this out. To, oh, God. And then we had to finish out with that last little extra scene, and it's just like... Okay. Let's talk about this damn episode. Let's talk about this damn emotional roller coaster of a fucking episode. So we started off with a flashback, because that's what we do. We flash back and they give us vital information or vital character growth and whatnot. So we saw Tien shortly before, you know, coming to the Papandao village, I guess going to the monk, getting some sort of blessing, and then also leaving flowers at Torfun's gravesite, it looked like. And it looks like, you know, he's been doing it regularly. He's like, I don't know when I'll be back, because I'm going to go and complete whatever work you have set for me, but, you know, here's some flowers and peace out. And then, you know, he went on his way, and like minutes later, there came Chief. It's like passing ships. But Chief did notice the flowers. And then we transitioned into Chief frantically looking through his, you know, apartment or wherever he's staying, looking for some sort of something Torfun, looking for some proof of whatever information Dr. Sexy Pants told him. So he's tearing up the place, tearing it up. Oh my God, where is this stuff? And then he looks under the mattress and he finds Torfun's diary, and he's reading through it, and he's getting all these flashbacks of all these moments when he's looking at Tien and like, oh my God, he reminds me so much of Torfun. Now realizing it's because Tien had like a Torfun cheat sheet. All these little things that she would do, and I don't think it was Tien's intention to like use that maliciously or to come and deceive them and trick them into, you know, liking him because he's got Torfun's notes or whatever. I think he genuinely was reading it as informational and using it to just help him learn about and to navigate, because like in a sense he is a substitute teacher, and you know, substitute teachers, we gotta go through the normal teacher's notes and whatnot and try and figure out what the hell's going on so we can do our job, you know, correctly. So that's he was in the middle of giving his speech about how Torfun is basically dead and how he was responsible when Chief comes running out. I thought you didn't know her. Then why do you have this? I'm like, girl, I was just explaining. I was literally 2 seconds away. If you had just given me 2 seconds, this part of the story could have been done and all those questions would be answered. But now you're dragging me out in front of the entire village here, and now it's going to feel less of me getting this off my chest and more of, okay, I'm cornered and now I have to admit it, which is what I did not want. What I keep saying, I did not want that to be the alternative. I wanted him to be able to get the information out before someone else found out. And unfortunately, that just wasn't in the cards for us. So Tien, he spilled the tea. He told everything. I wasn't sure how much he was going to tell, but he told everything. And immediate change in the village. Like, how could you lie to us? How could you trick us into liking you? Blah, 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 blah. And it's like, literally, this is why I didn't say a damn thing since day one. This is why I didn't say anything, this exact response here. But also, it's not my fucking responsibility. Lord. Like,
I've said it a billion times. It should not have been Tien's responsibility to break it to the villagers that Thorfinn had passed on. It is not his responsibility. It is not his responsibility. It is not his responsibility. Yes, the village chief didn't know, but everybody in the army, whatever, knew. So one of them should have either told the villagers months ago before Tien got here, or should have told the village chief. So the village chief, because the village chief has a way with words. That is why he is a village chief. He's a very wise man. He knows how to speak. He knows how to communicate with people in a way that they understand and that they respect. So if nothing else, the army people should have told the village chief when they got back, this is the case, and then left it in the village chief's hands to either break it to the villagers immediately or over time or whatever the case may have been. It was not Tien's responsibility, and I will die on that hill. It is not his responsibility to have told them that Thorfinn was dead. Was it his responsibility to tell his part in it or to say, hey, I have her heart? Sure, if it was on his heart or in his mind that he needed to tell them that bit of information, but it was not his responsibility to tell them that she had passed on. But he took all of the blame. He took brunt of all of it. The fact that she was dead, the fact that he had her heart, the fact that he had some responsibility in her dying, he took all of it head on, and it's just like, oh. So I got pretty much the response I was expecting from the villagers, and it sucks, but it's understandable. It's understandable. I can understand where their feelings are coming from, but it still sucks. But like what really hurt was just the response that he was getting from the chief. And again, I understand his response. I understand his feelings. It makes sense, but it still sucks to just see Tien standing there, just looking at him, looking for some sort of, not sympathy, but just looking for, I don't know, some kind of understanding. Just don't hate me, please. We spent all of this time building up this friendship, building up this relationship that we keep dancing around. We neither of us will say we have whatever feelings for each other. The whole elephant, metaphor I use, like we're ignoring this giant elephant in the room, and it's like we're not even ignoring the elephant, we're acknowledging that the elephant is here. We're bathing the elephant, we're wrapping the saddle around the elephant, we're laying down the rose petals in front of the elephant to, for its path. We're just refusing to get on the elephant and actually ride it down the path. We're walking it down to get some water. We've got the pooper scooper, we're cleaning up after it. Like, we are tending to this fucking elephant of emotions, but we are just avoiding actually going down the path with the fucking elephant. And it's like, Lord. So, like, they keep dancing around the fact that they like each other. Oh, do you want me to stay? Oh, is that the only reason you want me to stay? Oh, oh, I can't imagine. And they just keep dancing around the fact. No one will actually say the words, I like you. I like you. They just keep dancing. Chief knows that Tien likes him. Tien knows that Chief likes him. Everybody in the fucking village knows that they like each other, and they just keep dancing around it. They're just like, I'm like, So, what hurts is the fact that Tien's just like, please don't hate me, because we've worked so hard to get to this point, and I like you, I know you like me, and I know keeping this a secret was not the right move, and I know that it hurts, and I know blah blah blah, but please just don't hate me. And the chief just couldn't look at him. The chief was just done, and it's just like Tien just started to just break down. Every time he was walking away from somebody, he was just breaking down, crying, and I'm like, oh God, shot straight to my feels. And again, acting is so incredible in this, so good. I know you guys have told me a number of times that this was the first series that I believe Mix had done, and that it's just incredible that he's able to channel these emotions this well, to portray such a complex character, complex range of emotions, so well. Like, I can't imagine
any other two people in this role. Not that I'm, you know, super well versed in all the Thai actors in the world, but still, I can't imagine other people doing these roles. It's just, it's so well done. But yeah, so Tien bore the brunt of everyone's hate and anger and resentment in that moment, and I honestly was not sure whether or not Tien was going to stay in the village, because I know that I probably, if I were in that position, I probably wouldn't, because at that point, like, you know, he tried to go to school or to work the next day and nobody showed up, and everybody's giving him the cold shoulder. The army guys are giving him the cold shoulder. The parents are giving him the cold shoulder. The kids are kind of in shock, but, you know, they'll get over it eventually. Kids are resilient like that. And then, you know, one of them showed up and she's like, yeah, my parents didn't want me to come, but I snuck out anyway. I missed you. And he's like, yeah, I missed you too. So what do you want to learn? She's like, well, what's death mean? You said that you were responsible for Miss Torfun's death. So what's that mean? I'm like, oh Lord, these kids don't even know what death is. Jesus. Oh God, this is so. And you could see him just patting her head and trying to keep everything inside, trying not to break down, crying right then and there, and it's just heartbreaking. And then, you know, he was walking back to, I guess, the army camp or wherever, and, you know, coming across people laying flowers for Torfun at a makeshift grave and whatnot, and again, everybody's just staring at him and avoiding him like a leper and whatnot, and it's just like, y'all, I need y'all to, I get it, you guys are hurt, and this is not the first time that he's done something since he's been here to, you know, rub you guys the wrong way, but it's like, y'all need to, I can't tell y'all to chill, but y'all need to chill, because it's just, it's too much. It's too much for me. I can't handle this. It's too much for me seeing Tien like this. And, you know, part of me feels like I don't know if I'm so sympathetic with Tien because, like, I'm an outsider looking in on the series and he's the protagonist of the series. So obviously I want people to like the protagonist and I want to see the protagonist succeed. So I don't know if it's a bit of that or if it's that I feel that he's, well, yes, I feel that he's changed and I feel that he's, you know, trying his best to make amends for what he did. But I don't know if it's that I feel that he actually has made amends for it or if it's that I want the protagonist in my story to be liked and I want to see him happy. I don't know. But I know that I want to see him happy and I want to see the villagers stop treating him like shit. But again, it's understandable why they are, but it's this mixed bag of emotions in my head. But then you finally got to the station and Chief was there with his bags and just like, we caught the guys, we built the school, I think you should go, I never want to see you again. But you can leave the diary since you've already taken her heart, you've taken enough. And he's like, look, if I could give it back, I would. And again, just him walking away from Chief at that moment, breaking down, crying. Oh, God. Then he got back to the teacher's house, again, breaking down, crying. Just so much. Just. And then the doctor finally got on the phone with the chief and was like, girl, I told you that information, not so you could just go ask him, so you could get clarification, not so you could drag his ass out in front of the entire village and, you know, make him a social pariah. Like, I wanted you to ask him, like, hey, girl, what's going on with this? Is this the case? What's happening here? Because I've heard things. Like, you know, get the information from the horse's mouth. Let him explain. Don't just jump to whatever conclusions and then berate him in front of the... Yeah. So, but then in that moment, after, you know, the chief hung up on him, he started looking at the papers again, which I feel like, you know, yes, I get it. Sometimes you just need a fresh set of eyes to look at stuff, and sometimes that fresh set of eyes will let you see things that are right in front of your face. So I was about to say I feel like he should have seen this, noticed this beforehand, but he was so caught up in trying to figure out what's the secret, what's all this blah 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 blah, that, you know, he was blinded by all of that and didn't quite see this information until now, after getting off the phone with
The chief, seeing that, okay, well, Tiana couldn't have been the person to hit her because he was in the hospital at that particular point in time. So yes, it was his car, blah, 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 but he was not the person who actually did it. So all of a sudden that was enough information to change people's perspective on Tien. Like, oh, okay, Tien's not so bad. Let's go find Tien. So then, you know, he got that information to the chief finally, and the chief, he ran off like a bat out of hell, like, oh my god, I told him I never want to see him again. I basically, you know, told him to just leave my life, blah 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 blah. And now he's okay. Oh no, I gotta find him. So he went on a mission, like going everywhere. Is he at home? Nope. Is he at the waterfall? Nope. Is he at the village leader's house? Nope. Is he here, there? Nope. But before that, Tien went to go visit Long Tae to give him back his shirt, and that irritated me a bit when he left and Long Tae was just right there, just avoiding him. I'm like, girl, I get it because you found out some little extra bit of information that you weren't quite prepared for, and you know, you're feeling some type of way. But at the same time, look, you were pretty much the biggest person here trying to force this secret out of him for the last however many episodes. Okay, so now that the secret's out, you want to get all... I was very upset. I was very upset. I did not like it. But they made amends because the village chief is a genius. Like I keep saying, he's amazing at what he does. He's amazing at reaching into people and getting them to understand things. So he did that combination of being the village chief and being a father. He spoke sense into his son. And then Long Tae went to meet Tien at the waterfall and got the clarification what happened to Torfun that night. We got the full story that Tien wasn't the person who hit. It was just his car. And then, like I said, yeah, the chief went searching for him and all this kind of stuff. And then we finally crossed more into the boss man gangster storyline stuff, which I knew we weren't done with that. I would love for us to be done with it, but I knew that we weren't done with it. So Tien, again, not really thinking things through with much foresight, because I'm like, yes, you can follow them. Yes, okay, then what? You follow them and then it's your word against theirs. Okay, so then if Long Tae didn't find you, you wouldn't have a phone to take pictures with, so then you would have just been following them all this time with no proof of anything. So then, thankfully, Long Tae came around with his phone, so he took a picture, which I'm like, I swear to God, if you don't have your flash off, and he doesn't have the fucking flash off, I'm like, Jesus Christ, but of course we need something to set off the drama. So then Tien sacrifices himself so that Long Tae can get away with the phone. I'm assuming at some point he got out to range where his phone worked and he could call the chief and them, and they got out there with a quickness. And at first, Tien, I thought he was bartering pretty well with the boss man. He's like, do you know who my father is? Blah, blah, blah. I'm like, you better tell him. And then the boss man's like, I don't care who your father is. Oh, that didn't work out. Well, damn. And then he's like, look, if anything happens to me, my father will hunt you down. I'm like, you better tell him. And he's like, look, I will make it so that nobody even knows that you're gone. I'm like, damn, his threats aren't working. But then thankfully the army guys came around and, you know, guns started blazing and all that stuff. And Chief gets shot protecting Tien, and it's just like, oh God, it just had to happen. Why everybody getting shot in these series I'm watching, Lord. Yeah, so it was a big mix and bag of emotions, and then that last scene just dagger through my heart, Jesus. Because again, we've been building to this point in the relationship where it's like, we are so close. We are so fucking close. We are so close to having them actually be this couple. Because like I keep saying, they keep dancing around the subject. They keep just dancing around it, and we're so close to them actually saying the words, doing the actions, and just being together. We're so close, and that last scene was just so beautiful. I'm just like,
So yeah, Chief's not dead. He's not dead. They wouldn't do that. He's not dead. Because, like, what? Why? They wouldn't do that. Nope, he's not dead. And y'all can't tell me otherwise. I mean, I'll probably see the episode before this ends up getting edited or unblocked, if I do get around to editing it and uploading it first. But yeah, I'll probably see the next episode before then, but still, he's not dead. He's not. And that's the hill I'm dying on. So I hope you guys enjoyed this reaction. If you did, don't forget to like, comment, subscribe, share, turn on notifications so you'll be notified when all of my shenanigans get posted. If there's anything else you'd like me to react to, be sure to leave it down in the comments. I'll get to it as soon as I possibly can. If you'd like to support the channel in other ways, you're more than welcome to join us over on Patreon. You don't have to, but you're more than welcome to if you want to. And I'll see you guys in my next video. Love ya. And before you guys go, a shout out to my amazing patrons. I can't begin to express how thankful I am for your support. And if you guys would like to join us over on Patreon, the link is down in the description. I love you guys.